Bukazan MAC constituency ke parlo hamjang langso jang terang arong tiso hem au sopi karlitang komol tiso lapen karlitang sabitri terang piat masopi akibisi Hunmili Tissopi Karbi Akhei aphan Nongme kevan Kedamtang chetia chiklo ni phaing kora surkia parni NET National Testing Agency mate NTA University Grant Commission mate UGC atumpen ka conduct pon National Eligibility Test mate NET exam along qualified for assistant professor and admission to PhD angdeng 87.97% lapen 152.14 marks an chipalong dun pen chipaong dun si hanjang langso arat aphan lapen adonara aphan Nongme wan pilo Alang liki Charlie anat kacipaduk pen Sarihajan High School along High School angdeng Charlie C DR College Golaghat along Anpar Tasdown Karbi Anglong College along BA angdeng Chipaong Dunsi Assam University Silchar Dipu Campus along Master Degree mate MA angdeng Chipaong Dunsi non an angdeng an nanglelo An chotakalisi alang liki damtang Karbi Jutang Jubat Lun Tomo anat kacirabdun kethe tan pen Lamarjan anasetame ciparjan dun bom abang philo. Lapan kedamtang surihini rakrin rakepaning kan Karbi Youth Festival along setame Miss KYF winner cipalong dun abang philo. Anper talangli News 7 Northeast Porter News Channel along setame kedamtang surihini rakri surkepen News Anchor setame ke claim cirap dun bom abang philo. Lason si Ningkarong Ning Chekhang Un AC News 7 Northeast Staff Abitung Hanjang Langso Press Club Khatkhati Press Club Abitung Manja Press Club Dipu Press Club Karbi Students Association Central Committee Chunbang Desoi Terong Anparta Bukazan District Committee Atumpen Ahem An Humri Damsi Karbi Apoho Manpeng Pen Arto Damsi Ke Claim Kedam Ke Mesenchi Aphan Hirjume Pajoteka Bukazan pen Bisnu Lecture Report Cut News Kardon aprang si nili nanglitum perangki hin pen ladak nangki humria pot nili nanglitum kadokawi phanta news channel kadokawi atuma phanta nili ningkang sam kardon pajireklo lalo pining UGC NET 2024 June cycle labangso exam nili pidonlo labangso exam hot kopine leak lesson question paper kilik lapuson alam thidokok mat re-exam do thulo September 29 arni nili exam tok don lo lapang so result nili chilong lo 17 October lapen ke result abang ang thek mesen si chilong lo nili preparation abang ke lalo RGDing pik lo non headpen kali lo nili 2020 ningkan si nili post graduation sitame chipa undun lo Assam University di campus pen lapen ke ladet api nili pinang prepare lo lapen ke nili private sekolah long sitami teaching lapuson claim dun lo lapen la sodak pinang upward ended lo he nili self study pen si nili bor ilo lapen ke YouTube channel la hai follow lo online pen sitami nili pinang materials collect lo charlie lo lapen ke cipaduk lo lasi nona bang lapuson mason result bang chilong lo lapen hem pen sita menili phan full support nang pi lo hem akling si niti do lapen ke ni ik ni neng atum do full support lo lalo labang so credit de adjustment kuma phan si ping to credit ke ni ke hem si phan lo lapen hem phan lo lapen ke anili mithang dedication hard work lalo lapen ang support don kadoka be phan sta menili ke Renlo polo tangti ke Charlie ahin mane son lola nili clear un idet ako da bangke pinang self doubt lahai hui sitame nili face nang he lahai pen overcome lo la pen no na bang result bang misal tangte nang lihin ben tham pachini ponji ma jong se command ke bang jelangar ni labuson net exam top bunji pote ko bisi kachisi kachedang nai ma qualification ko anai ma lai qualification bang ke non new education policy 2020 pen non akimia policy bang ke lalo graduation hoda bang last semester hot labang so UGC NET appear don melo percentage bang 75% donang ji lapen labang laso hot jong si 75% abi pulotang te aku dola master degree bang
admission nang po enroll elo polote master degree hot first semester charli bama hot pencil bang so exam bang appear melo kali KYF tam longdun memang tu ne Miss KYF nili laso hot kachipati dun 2018 plus hot sinili winner longdun eklo nili claim don ekbom 2019 na hot penlo nili New 7 Northeast a channel along se thami nili anchoring asai bang claim don bo Teno tong phan kuposon message pin tu isi Mrs. ki pali kang tung bang kelalo non ovi kimi charli ba matum se thami ki charli ahin bang jasimet important bang chipi nang po he la entertainment ahin se thami alang litum claim don tami se thami entertainment along anat interest chipi po se thami labu ki charli ahin bang se thami chi unang ni ki charli bang se thami anso chi bor ipon nang po alapen ki hard work nang po lanchol